Jan masa jan a kasei bangin kahung diu hi, ipi ti ja, baicha khencha kihung lou ahi na, lunggel tampi tah toh boina tamtah kalah a Pathen in hilai hi eihin pui u ahin. Tun jong che ding ahi phat hin boina tampi tah aum kit tan na. Hijongle Pathen in damsel a eihin pui lhung bang uvin damsel a eile pui kit diu hi kakinepna ahin. Chule, chomkhat chu keiho jong kalung u adong man tan. Sermon khat kichai ta, sermon ni kichai ta, chua chun kalung u adong in iti ding tam, naote ho hi alung u atah thei behseh e. Pathen habut a ibot lou le hithei taponte tin loi ho toh hin taona kamang jing uvin kei jong kakilhan in kasei tan. Pakai hiche lai mun a hi, nangin neihin pui u hitia ijum le ja thoh dinga neipui u ham. Na. Ache hi, ahiti ding thotho ahi ahile ibola neipui khoh khoh ham katin Pathen koma kakiphin tan. Chua chun, iham tia tua tunia kathusei dinga hi ajan, ani nina chu ahin. Nilhah a chun. Pakai tujan kasei ding ahin, tujan a Lhagao Theng nang nahung chalou lou ahile kathusei hi kangah ding tai ti khop leu hai Pathen kabon ahin na. Ahile kidang tah in Pathen in na ahin tong in naote ho jouse hon tin chun mitlhi lung chut chut in hung kilhan thei uvin ahile na. O Pakai nangin vang hilai hi jum le ja vang neithohsah tapoi kataona nasang e. Michonsete ngailu Pathen chun na natong tai tin keiho jong kipa thu kasei uvin na. Jeh chun tuni hin athona kakile lou ding jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Chule, tuni lha hin ka sermon hong hi kahung kigotna banga kasei talou hi. Kahung kigotna hong chu, hiti jep le tia kasei lou sermon ijat ham khat um in laiya. Tujan a kasei ding hong hi kakigot lou hel peh khat achom khat kahin sei kit ding ahin. Ajeh chu poimo kasah jeh a chun. Ahile, naote ho jong Pathen jal in nasatah in amaho, secretary pun in phone lai chun, "Naginchat tobang lou ding ahi," atin na. Kaginchat tobang bang hi e katin na. Ahivangin Pathen in na ahin tong in na. Amaho jong nasatah in ahung kihambol uvin, kipa um lheh jengin. Hiti chun, ahung nomto e tile tua kikhen phat hung hi pai tan a. Chule nu le pa te ho koma kaseidoh nom khat hong chu ipi ham tile ichateu hi camp a, camp hi akichai tan a pengthah jong ijat ham khat tampi tah um tauvin na. Hinkho kikhelna kei jong kanei nom tai, kathilse bol ho kadalhah nom e na. Pathen dei banga hinkho kajot nom e tia kilha nung ijat ham khat um tauvin. Ahinla nu le pa te ho hin in langa hi, ichate ho hi camp a ahung kikhen tengle in langa hi, ipi ti ham, hangong hang talou ding, kelngoi nou banga hi phajing dinga hi ingaito lou diu ahi, hiche hi na, ibol khel u ahi. Apengthah tai ti vanga chu alunghang thei hi nalai u ahi o. Chule, a-ong san thim le, iti dan a camp a kasau a na-o sang ham, napengthah jong chu iti pengthah nahim iti uva le chapang ho hi lhasam pai kit diu ahi o. Naosen apeng tilou khu, apen lhah lhah in, ahung lhai jeng hen lang, henu hepa in ti lang, nalupna langa bang nandal le najam diu chu na nu le pa te. Naosen pengthah chu nu noitui a, antui a vah ngai na. Hiche dungjuia chu ahung khan jep jep ahile, changnoi an neh ding. Changnoi a kona chu hung khangtou, hung khangtou ding, an gum an neh thei bep ahi na. Hijeh a chu amaho jong hi chapang apeng til til tabang a hi i treat ding u, ngailutna neitah a i hiltho ding u, hiche teng tah le chun amaho jong hi, hung khangtou tou diu chule naote hon jong janhi i sei bang uva chu Bible simna le taona hi nalhaso lou hel diu, jingkah le ipi nabol masang uva Bible nasim uva taona naman teitei diu. Niseh a tunia napenthah nau nakilhan nau hi kum lhung kei a ngansi thei hilou hi. Aphat seh a niseh a i penthah u ngai hi ti pa chu kaga seidoh nom in. Chule camp sunga hi Pathen natoh, ipi ham nanghon na notice diu ham, na notice lou diu ham kahepoi na. Camp sunga hin tuni jani ho vel jong chu mun danga hi go ha ju a ju chu Lamka lang jong Kangpokpi lang jong go ju na. Ha ju a ju ahin. Eiho a hi go ju hen lang le i camp u hi boi jing ding chu na, i bu nehna ho jong boi ding. Ahivang go ju lou hel na. Pathen aphat dan chu. Ahun le phat dungjuia Pathen hung chat lo ji chu. Gu jong ju lou na. Ale jani suna jong nilhah langa chu gamla a che ding kiti chu. Ni sat a sa kihuphul mama na. Ahivanga chu chapang ho nature lah a Pathen thilsem lah a Pathen loupina ho amuna diu hi kha le tia nature a thilsem gamla a ga kimanchah ding ti ahin. Ale ka che uva le van hung kinim ta chu na. Meibol hung kai, gumal neo cha cha hung phin, eivang la gu ju lou na. Tichun satin jong ngai lou helin nom tah in ka ga kimangcha uvin. Choi ka ngaito le, o Israel te ka geldoh chu na. Israel te jong chu sun le nisa sat lai tah le Pathen in meibol a apui ji a, jan le meikong a ana pui ji ho chu ka lungmit in akilang in. O Pathen na. Imacha hilou hijongle vang nachate hilai muna ka kimanchah u hi vang nangin manlu tah in nei gelpeh nauve ti hi na. Ka lungthim a nanghon na geldoh diu ham, na geldoh lou diu ham ka hepon na. Kipa thu ka sei jing hi. Pathen thangvah in um hen lang. Aban teng le tuni hin houbung miten jong, ipi ham thilpeh ka bonchauvin neipe kit nalai uvin. Kiphat lam um mama jin, ka envelope chu asa thim in, ka kiphat lam behseh jingin, ka lungthim a chun. Ipi ham, lah da ding chu la. Ithei lou, ijou le nommo sah diu, lah diu chu la ka kiphat lam in. Ipi ti sei ding ham. Ipi ti sei ding ham. Ka reward na. Kipaman san ding hi leiset a bon a ka kisan khat ahi khat in ka tin da ka kiphat lam in. Ka bonchauvin neipe soh kei uvin kiphat lam um lheh jingin hijongle. I gamsung u thunop lai hile vang chu na. Keiho hi min thusei ipi ham. Thusei a iche teng le min sum tampi tah tah sum la dinga hi eigincha jiuvin. Chuchu keiho ka nop lou hin na, ka kiphat lam uvin. Ajeh chu Pathen in thahatna eipeh lai uva, ijot chan a Pathen thu a kalson e. Koima chan eikou nom lou lai uva, nanghon neikou chu keiho dinga lhingset. Neikou maimai jong chu ka kipa khop set uvin. Chuche chung chun a thilpeh neipe kit nalai uvin, houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kan sei in. Aban teng le chapang ho jong camp sunga lunglut tah a na, thase pumpum a hung lut hijongleu chun, kipah tah a kikhen thei dinga lunglut tah a na pan jeh un jong nangho jouse chunga jong kipa thu kan sei in. Chule neh le chah bol ho jouse jong neh le chah an tui tah tah a nei nehsah uvin. Tuni lha jong chu kei vang chu ava ji ka het lou hin, ka loi ho jouse va ta, kei chu ka tou tou nalai hin na. Ka kipah in, an le tui ho jong tui tah tah nei nehsah uvin, gihna lupna jong nom tah in nei lupsah uvin, chu jouse hi Pathen keiho hilou, Pathen na ngailutna jal u ahi ti ka het jeh in jong, houbung mite ho jouse chunga hung kipa thu ka sei in, chule ka loi ho, ka team ho jong pan nasatah in alauvin, Mangboi ahin, Thangboi ahin, Satminthang ahin, chule Henry ahin, chule Pastor pa ahin, chule Chongneo ahin, naote ho Chongneo, ban teng le Ngainu ho loi, Ngamboi te nupa ahin na, nabonchauvin neihung up soh kei uvin, nangho jouse jal a tunia i program u lolhing ahi jeh in nangho jal in jong Pathen ka thangvah in ahi. Solchah Paul in houbung ho agavil a availhahna hi kalungthim a hung kilang in na. Tahsa in Colossia ho houbung mite agavil a chu tahsa in nalah uva um hih jongleng lhagao vin ka um jinge ati in na Solchah Paul in. Tunia jong hi chi kichai teng ahile i tahsa uva i kikhen diu ahitai. Keiho jong ka in mun lang u kajot diu ahitai. Ahivang tahsa in umkhom hih jongleu lhagao a hi thakhat ihiuve ti hi i kisuhmil lou diu, chule naote hon jong i thusei ho jouse hi recording kibol ahi in na. YouTube a jong nana vet jiu va tia chu nangho le nangho na kisuhhal jiji diuvin jong kahin temin ahi. Ale, tunia hi i sei ding u, i thupi ding u chu keima nei ngailut u le ka thupeh ho nit uvin ti hi na, thupi in kahin nei nom in, chuchu hoilai Bible chang a kimu am iti le, John bung 14 chang 15 na a kimu in na. John bung 14 chang 15 na a hin, keima nei ngailut u le ka thupeh ho nanit ding u ahi, ati. Sorry. Mi hin Pathen ahet a, Pathen angailut teng le na, athupeh, athu hi angailut jing ahi. Pathen kangailu e tia athu ingailut theilou a, athupi init theilou ahile Pathen ingailutna hi lhasam ti hetna khat ahin. Pastor, chule, Pastor Pavel Goya hin na, aseiyin, kasei ta am le kahepon. Pastor Pavel Goya hin aseiyin, neocha kahi laiyin, kum 6 ati ham. Kum 6 bep kahi lai ahin, tua kajinu khu na, khatvei hi houin a kache a le, a unun an kaina hung kijot det det ati chu, chapang cha kahi nalai ati chu. Kachapang lunggel a chu, chinu hi ahung let phat le kakichenpi teitei ding ahi kana ti e ati chu. Chapang kum 6 cha ahi vang a chu. Ahile hitia chun, hiche laiya kasei chu, ka unu hin eiphoh in, nang chapang ngailut lungset ipi ahi pon helou laiya, eiti ati chu na. Ahivangin, ahung khantou a, ahung let dungjuiya chun hiche nu chu toh school hung kaikhom tia chu adei, adei jing na. Ahile, choir a jong kapang jiuvin. Ipi ti ham kaluchang hi spring abang jing ati chu, anumei umna chu min thu asei a jongle, anumei nu lang chu, hiche kaloinu lang chu kana ve leilei ji ati chu. Kalungset dan chu na. Hichea chun, kei hin vanilla ice cream khu kadu lou ahi ati chu. Kadu mong mong lou. Kaloinun adu jeh a chu kadu jeng na, kakijil a. Aman adei ho chu a perfume dei chu ipi ham tia, ka perfume ho hi, amanu deidei chu kabol na, amanu umchan chu kajil e ati chu. Kakihou theina hon dingin na. Hiti chun, achai chaina in amanu toh chun kahung kingai hon tai ati chu. Hung kingai hon in na. Tichun kahung kihithem cheh cheh hon, kahung kicheng hon tai ti chu. Kahung kichen hon a houbung mite toh, ipi ti se, amasa, Sabbath masapen kakikhop u chun na. Kakikhop uva kaloinu toh kadin khom a, Pathen kavahchoi khom a, houbung mipite toh la kasah chun ikhel a kakipana ding umpoi ti chu. Ahivang aman asei dehset chu ipi ham tile, hiche jouse chung chona kakipana dehset chu. Vangam mi lhun teng ule, oi, ijipau na, imoupau Jesu Christa toh kadin khom a la kasah ding chu hiche ni chun kamitlha na umin kalung, kamitlhi along e ti chu. Na, koi ham ingailut pen u tunia hi. Kipa. Hijeh chun tunia jong naote ho, ahin houbung mite ho jousen, Pathen hi ingailut teng ahile na, anom tah in Pathen toh kigop vang anom behseh jeng e na. Eihon ilunggel uva chu, o, Pathen toh kigop le, boring ding, ichena nom a jong kiche lou ding, itiu chu. Ahivang hiche chu hi naisai lou, Pathen toh ikigop le nom mong mong jeng hi. Hiche tua pat a experience nahin nei diu ahi na. Naote hon phatecha, athu nasim ding teng u jongle kilhan uvin lang, taovin lang, Pakai nathu kasim ding hetthem theina neipeuvin tia na, nakilhan ji diu ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Eina hetthem uvin lang bu si ka. Pastor Beck Chon in aseiyin, Pathen hi eingailu behseh uvin, hibang lom lom a eingailu Pathen alung itu ji lou hi akidang e ati chu na. Tampi tah vei kachonse jin, tampi tah vei Pathen deilou in hinkho kamang jin. Ahivangin Pathen in kanung adal le le in kachena chan a eijui le le in ama angsunga eilepui kit thotho ji e ati chu. Ipi kahi a, ipi banga hi Pathen in eingailut ham, nagel kha uvam na. Hijeh a chu Pathen in eingailut teng uva ahile, athu nit hi hahsa lou chu. Na, Pathen thu nit teng ahile, Pathen chu ingailut teng ahile, athu a um ding bou kithanom chu. Kei jong kasei ta ding leng, kapengthah til lai ti ta leng na. Pathen a hinna dihtah kanei lai chu, nom kasah dan dan chu Pathen thu sim jong kachim lou chu. Jingkah le matah a kakitho jeh a na. Matah a katho jeh a, Bible kasim a. Midang ho kol le vai Pathen helou hon bon jingkah matah le itho masang sanga a Pathen u ahin hou jiu na, ong le lu a ging leng lunga a Pathen u ahou ji chu. Ahilou le ei business bolna dinga jong jingkah matah le khovah masanga kitho a me joh ding kihol sa kithat na. Ahivanga Pathen houna dinga ibol a jingkah matah a kitho theilou ham ti pa hi na. Hiche chu, Pastor pan challenge ahin bol chu. Challenge ahin bol a. Kei jong kalungthim a hi dih kasah val eihoupi val na. Hijeh a chu ajing jingkah a pat a chu camp a MBS a khu kanei u hin na, camp a chu ajing jingkah a pat a matah tah mi kitho masanga katho a. Taona mun ding jong kahet lou, ka gari sung uva chu taona kaga man chu na. Hiche nia chu kapat na, jingkah seh le hin matah tah ahi. Hiche laitah chu, jingkah matah le mi khovah thin thin le khovah chim chip chip a katho jin a. Taona kaman ji chu jou teng le boarding chapang ho hung kitho jin a. Boarding chapang ho toh kaman ji chu jou le kaji kachate kaphondoh ji a, maicham kasem jiu na, katao jiu. Hitia chu jingkah khat nung le thum vei li vei lang hi kitao man ahi chu. Nom kasa tan. Kavetna lang jouse chu kangailut jing, mi jouse kangailut jing chu. Na. Pathen hi eima a um teng ahile na, koima vetda ding umpoi kati chu. Ken chapang ho khu tun vang boarding kabol tapon na, kabol talou jeh a kan sei ding hin. Chapang boarding a um chapang ho khu koimacha hi ase aumpoi kati chu ken na. A friend circle a umna apoh lou ahi kati jin. Hiti chun, kum khat, Pathen loupina dinga kasei got hi, keima kipachatna ding hilou. Chule boarding kasei banga chu boarding kabol talou jeh a kasei hi. Kum khat jong kachapang ho camp kabol uvin, apengthah uvin na. Tunia hi amahon jong iham tia YouTube a ka sermon avet a le amahon kitilkhouna dingin na. Hiche chun amaho jong nasatah in ahung pengthah uvin na, pasal ho chu. Ka compound uva chu houin kanei lai, houin um lai ahi na. Hiche chun amaho jong hi Saturday jan le hin chapang ho chu a blanket akipoh uva tao jiu chu um. Na, student ho chu tao uva. Hitia chu chapang neocha cha ho chu, a study uva ho kaga che jeh a tua hi kikhopna inei diu, itao diu kati uvin chapang neocha cha ho chu dilsu uva, kap uva tao u chu, neocha cha hi uva na. Chujou teng tah le kakichibai uva, kakikoito jiu va, hitia chu phat kana man jiu chu, nom kasah dan na. Chapang ho jong achedoh kon u le abang akap loi ti chun kana um jiuvin na. Tichun Pathen in ipi ham, eima ilhinlel lheh vanga chu Pathen a ikipehdoh a le Pathen in mi aman jeng chu na. Alhing le aching le athem tampi tah um chu keiman tah kahi loupi chu na. Ahivanga Pathen a kakipeh a, Pathen a hinna dihtah kanei phat a chu Pathen in manchah thei dinga einsem jeng hi chu. Thusei jong kathep lou na, mi lah a kadinai jong le ka ulchem in ivu chu. Ahivanga kakipa behseh intin. Nilhum kei kei hi sermon kangaina. Sermon kakisem jeh ka Pathen thusei ho kadei lai lai kakijihdoh jeh a. Abang chu athusei u khu apumpi a khu kajihdoh jeh chu. Hitia chu chapang ho koma hi thu kansei pan na. Kansei a hitia chu kahung kipat le tuni chan hi Pathen in eipui ahi na. Hijeh chun naote ho jong koimacha achingsa, athemsa peng aumpoi. Eima kihambol ngai ahi na. Nilhum lhum in na phone u jong chu thil dang vetna sangin sermon ho ngai uvin lang na. Pathen la ho ngai uvin lang phone ho jong hi naman dan u chingthei tah a naman diu. Phone hi iman them a le, imai them a le Pathen in nasatah a manchah thei na. Eima lhagao jong tahsa a hung khantoupi thei hi. Iman them lou a le i phone jeh a meidil iche ding ahi, hiche pa hi. Naote hon jong nahet diuvin kadei in ahi. Ale, tuni lha hin, ipi ham, Pathen, hitia hi kagel ji chu. Pathen hin, tua bang, dongma hin tekah inge o, nunga gollhang itam jeh uvin na. Tua bang i, na dongma nu, na dongma pa ham khat hin. Ahile pasal ho bang chun, na dongma nun, heu, na, alungset tah in, ka in a nahung ding phat le, hiche laiya nehthei khat bang chu na, aumdan chu, ipi ti kasei ding ham. Nehthei khat bang chu, hiche chu nin chohpeh to o, tile, na kipa ding dan dan chu na, na gahol a na chohpeh ding chu. Ahilou le, hilaiya thei chu kaduchat dan tile, na che a na chohpeh a, na kipa ding chu o. Na, ahilou le, ipi ham, Pathen dan thupeh 10 um hi chu na. Thupeh 10 ho bang chu eiho hin pohgih isah isah u chu, ahivang Pathen in ngailutna le na pohgih lou hel ahi ti pa hi tuni lha kasei nom ahin. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen, na dongma pa chun na, na dongma nu chun, heu kei tailou midang dongma nang dei hih beh ta o, nan tile, na lunghang dem? Ha? Gollhang ho, na dongma nu chun heu lungset tah in kangai behseh jeng, kei tailou dongma nang ana nei hih beh ta tile, na lunghang dem na, na lunghang lou ding chu, na kipa ding dan, o, ka loinu hin eingailu na lom lom e, dongma dang kanei san ding aphal poi nati diu chu na. Hitabanga chu Pathen in jong na, eingailut behseh jeh uva chu kacha. Na, ka ngailu behseh jing, ka thisan a ka lhatsan ahin, lungset tah in ka cha. Kei tilou Pathen dang nei hih tah o, ati chu o. Ngailutna o hilou ham na. Kipah um dan dan chu choi ka ngaito teng le na. Ka cha, ka lungset behseh jing e. Na dinga imacha it ka neilou. Ka hinna pumpi ka pe a. Jum le ja tampi tah ka thoh a, cross a ka kikhetbeh a. Lungset tah in ka cha, na nu na pa thu hin ngai tah o. Jon bol hih tah o. Gucha hih tah o. Tolthat hih tah o. Eitiu chu na. Hicho jouse chu pohgih hilou hel chu o. Na tilou ham. O, cho jouse chu itile, o, Pathen ka kipana lom lom e hepa. Nei ngailut jeh a hiche thu ho hi nei dalhah a pe ahi, ka hinkho lhum kei a ka jui ding ahi. Iti lou diu ham na. Hijeh a chu ken hitia hi ka gel ji chu o. Nungah gollhang toh tekah kit le. Na dongmanu toh, na dongmanu ham khat chun, heu tuni hoi macha che hen lang, kei toh um khom hitin, kei toh phat mang khom hitin, nei kilhonpin lang, bazar a jong iche ding, hiche ibol ding, chule hiche che ibol ding, tuni vang koimacha dang phat pe hih tah o, kei seh seh toh phat mang te tile. Pasal ho chu, gollhang ho chu na kipah lou diu ham na. I ngai pen pen, i lungset pen pen toh phat man khom ding chu iti nop da diu ong. Na, bazar kai khom ding, natoh khom ding, lhung jot khom ding, aum dan chu na. Nom nasah nasah diu chu. Hichea chu ken ka houin uva jong ka sei jin na. Hitabanga chu o Pathen hi aphana lom lom e, ngailu behseh jing e. Hapta khat sungin ni sagi aum e na. Ahivang ni gup sung chu nangin na nop nop kibol in na kitoh in, ahivang ni sagi ni vang kei a ahi atin. Hijeh chun ka sei jin houin jonga Sabbath school lesson ka lah phat u lang le khun. Hiti hin ka gel ji e katin ka sharing ka bol nauva hin na. Hiti hin ka gel in, Pathen in nikho dang jouse chun nangma kin kibol in na, na school kibuipi in, na jicha dingin boi in, ahivang, ani sagi ni vang, ka cha kei seh seh toh phat iman ding. Thil dang na buipi lou ding, na ji na cha jong achom a na koi ding. Na school jong achom a na koi ding, hiche ni vang, ka cha ken nang ka ngailu e. Kei toh phat iman khom ding ahi, ati nikho a Pathen toh phat man khom ding hi. Iti nop hitam ka ngalal ji chu o, na. Ka ngalal ji dan dan chu nom ka sa chu. Jingkah pung 8 le 9 le ka inko uva ka kijot soh uva houin a ka che uva. The Sabbath school lesson ka lau, divine service ahin che jou a, AY um kit na. In lang ka jot u le pung 3 pung 4 hi ji ta na, nisa lum ji ta. Tia chu ka kimancha. Nom ka sa ji dan dan chu hijeh a chu. I Pathen u hin eiho toh phat man khom nom hi chu o. Na. Pathen hi mihem jong ga ngaito tau. Na lungset pen pen, na ngailut pen pen toh phat na man khom chu nom ahi chu o. Nu le pa te hon jong i chate toh phat iman khom le nom hilou ham na. Nupa a kilungto tah a phat iman khom a. I chate toh i nui khom a, ahilou le thuman lou pou i sei a, i nui hah hah jong khu kidam chom chom hilou ham na. Achuti a le Pathen in jong ka cha, na phat neipen, na lungthim neipen, ken ka kivoppi nom e. Hiti chan ka nga hin, na lungthim kot ka kiu kiu jing e, ati chu o na. Keima kot kha bul a ka dingin kot ka kiu kiu jing e, koi hile kot eihon a chu. Kei jong ka sunglhah ding, ama chu an ka neh khompi ding ahi, ati chu o. Tunia Pathen in i lungthim kot u chu akiu hi chu na. Kot akiu a ka cha, kot neihonpi in. Na lungthim kot ka kiu na hi, kum 10 eitai, kum 5 eitai, lha 1 eitai. Tunin vang chate hon Pakai, ka lungkot ka hong tai, hung lut in iti uva, Pathen invite ibol u talou na. Pathen thangvah in um hen lang. Jesun tuni hin, Pathen toh i um khom a hile na, aneipa na nei teng le ijakai na nga hinte ti lou na. Mi atamtah chun i pengthah teng le nom jing ding, hahsatna kipal lou dinga i ngaito ahi, ahivang hahsatna i pal thotho diu ahi. Ahivanga hahsatna chu Jesu umlou a na pal toh, Jesu toh na pal khom chu hoiche a nom jo dem. Na. Jesu jaolou a hahsatna chu hahsa dehset e. Amavang Jesu toh hahsatna i thoh khom teng le kithoh jou hi chu o. Hahsatna jouse jong chu kipana a kila ta chu na. Hichea chun kei jong tu langa hi ka ngaito chu ipi ham tia le. O, Pathen in thil ijakai hi aphatna dinga gong e tia Pathen a kingap lhah khat hi ka hin nei thei in na. Ka kipah mama jing in, tuni lha hi. Hijeh a chu i phat ho, Pathen ka ngailui iti uva le, athu pe nit utin, Pathen thu bang bangin chon utin, Pathen hi ngailou tina. I ngailut khat in, ei ngailut na lou ahile lungthim natna um a um chu na. Thusim kan sei di, okay. Thusim sei hat kahin na. Chapang lah a kium jin, thusim a kasei ji teng le, chapang hon ahethem jin. Hiche hi ka YouTube sermon a jong kana sei kha tan na, hijongle tuni lha a kan thah sei kit ding ahi. Pastor Thlenga in a testimony aseina hi na, hiche keiho ka ngai le, ka ngaijat na hi eitoh kha ahi jeh a chu. Tujan a naote hon jong na hetthem theina diuva, Pathen ngailutna, agil dan na hetthem theina diuva hi na, kahin sei ding ahi. Pastor Thlenga hi PhD abol lai hin Philippines a um in na. Hiche chun, hiche laitah chun, Burma a kona Tedim ho khat hin cha anei hi chu. Ajinu chu Philippines ho na. Cha anei a hi alha ling lou a lha 7 a hi hung peng ahi ta chu anao chu na. Ale anao pen jou hapta khat jou vel a hi a-oi sunga hi tui um ahi chu, an mat doh u doctor hon na, achom a hi tui um. Hiche phat a chu hung dammo a, anao chu, aloinu chu thipai ahi ta chu. Anaosen chu la lha 7 a peng na, agong na gong, aneo aneo. Hiche a chu athi lai a hi ama hi, ipi ham, hiche lai a student organization a chu president ahi jeh a chu, ama jong hi, ipi ilo a pha ham ti ho chu akihouvin, hiche a chun Philippines a chu mi athi teng le hapta khat tabang hi kikoi ji ahi ti chu. Hiche jou a chun athi chu kavui tauve ti chu na. Hapta khat vel kakoi jouvin athi kavui uvin. Ale, ahapta kit na chun, ahapta kit na chun kei jong kaloinu koma hin che hite, naote chu itobang navam, naosen jong damdam nam ti gave ute kati, kache tauve ti chu na. Agache lhon ahile, apa koma chu, naosen pa koma chu, ito nabah bah nauvam atile, Pastor, kaboi lheh jeng uve. Kei la mi gam a um kahi jeh in natong lou thei kahi pon na, natong a kache doh ngai in, achapa aneo jo chu kum 3 tabang hi ahitai na. Ole kum 6 ati tai. Kum 6 ho tabang hi ahin, hijeh chun ama chu school kai kachop ahi jeh in natong a che lou thei kahi pon. Tua kanao eivetpi nu hi la, tuni kalval hung thei talou din, Pastor, kalung agim lheh jing e atin ahung kap tai ti chu. Ale Pastor pan jong hoicham naosen chu atin, le naosen umna langa chu apui ta chu na. Anaosen chu agavet na hile, naosen chu vom kikei neocha khat ati chu. Ale Pastor pan hiche naosen kavet laitah a dalhah ding kagot laitah chun Pathen hin kalungthim sunga thu ahin sei tai ti chu. Thlenga, hiche naosen hi Jesu Christa leiset a ahung laiya, avekol ding umlou naochaga hihen lang hile, nadalha ngam dem ihin ti e ti chu na. Hiche naosen tua namu naosen hi, Pakai Jesu Christa hihen lang, leiset a hung peng chaga anu apa avekol ding umlou hile, nadalha ngam dem ihin ti e ti chu. Hiche phat in, nasatah in Pathen in kalungthim sunga thu ahin sei tai ti chu. Hichea chun kaloinu kaven, kakimit lhep lhonin. Ale, hichea chun taona kamang uvin, hiche jou phat in ken jong apa chu Tuang ahi ati chu na. Ale Tuang, tua hi nao hi pha nasah ding ahile na, pha nasah ding ahile, nanao hi ken navetkol peh inge kati jeng tai ti chu na, kaloinu toh kihoutohna jong umlouvin. Naosen hi ken veng kating, lha khat kahepoi, kum khat kahepoi, kum 7 kahepoi, kum 2 kahepoi, nangin pha nasah chan chan hi ken vekol tange kati e ti chu. Hiche phat in apa chu ahung kap in, Pastor, kakipah behseh jing e. Kachapa, kachanu hi Pastor insunga hung khanglen ding hi, hiche khel a kei a dinga kipana um ding ham atin, kipa thu asei tai ti chu. Hiche phat in kigulou hel in naosen chu kahin kipoh lhon tai ti chu in ana. Kachate kum 20 langpi naosen sin talou kahe ti chu. Ale kahin kipui lhon chu naosen chu imu mu jeng ati chu. Ahivangin in kahung lhun jan ahung hi chun akap, akap jeng tai ti chu. Imu mong mong talou na. Agon, agong, avom, avom nalai ti chu. Ale, imu mong mong talou, kaloinu chun apoh, pung 11 chan apoh ti chu. Ale, hiche jou a chu ken kapoh ti. Pung 12 hita, pung 1, pung 2 imu lou, pung 3 vel a hi hung imu bep ati chu. Ahitia chu, Jan seh le hiche chu ka routine hon ahitai ti chu. Ale kachate jong kabuipi dan hon toh, naosen gitlou dan toh, akhanlou toh, ahoilou toh, kachate jong hin, ipi nakibol doh hon ahi, bangse nagentheipi hon ham atin alunghang lou hon e ati chu na. Ale hiti chun, kalung ahang jin, ka oi ji, aman aseina vang vang a chu na. Pathen la kahet jouse kasah a ka oi le, ajo lou phat in love song kasa ji tai ti chu. Gamngai la ho po, love song ho po, kahet jouse kasa ji, naosen chu ka oi ji e ti chu. Ale hiche chun kagentheipi dan dan chu, class a jong PhD sim lai jeh chun, ka imu lhu ji e ti chu. Ka exam jong ka fail ti chet e ti chu na. Ale Pathen lungsetna jal in, ahivangin akah a ka oi teng ahile, kalungthim a hung kilang ji chu ipi ham, kavet da kalunghan got teng jongle, naosen Jesu in gel in lang ngailu in eiti ji e ti chu. Hijeh chun kave jin, o Pakai kakipah e kati ji e ti chu. Hiche chun hiche naosen jeh a hi, o ka insung hi mu theilou a Pathen vantil ten asun ajan a hi ei visit u hi ti kahen Pathen kathangvah ji e ti chu. Ale kakingaito hon chu, kei jong PhD kasim a, kaloinun eichop, pon akhui a eichop, kachate ni jong kichom kit nalai. Ale ipi kanehsah hon a, abongnoi iti kachoh hon ding ham tia kalungkham hon chu na. Pathen in koi koi ahin sol ji tam, avan jong aseng lou in aum e ti chu. Abongnoi ding jong chu adimset in aum in, Pathen in phattheibohna chu ahin bung lha jeng e ti chu. Hiche chun ahung len jep jep tan, hung kiheikhup thei tan a. Mama, papa hin ti thei tan, lha 6 lha 7 hung hi tan, anop dan dan chu ti chu. Jingkah ahung kitho jongle, ahung kah le, nui tai tia ikah apom a hijongle, anui ji e ti chu. Abang le itia kadop a hile, van lang aven, anui ji e ti chu. Anui ji phat le, o, kanao hin vantil te, achingtu vantil amu a kap hi, kipah ahi hi o, kati ji e ti chu na. Hiti chun kansin le kapotdoh phat jongle, nidang a chu ipotdoh a jongle, nanu hoilai a um ham kiti ji hin, tun vang anu momo chu kadon tapoi ti chu na. In kahung jongle, naosen hoiya um ham kati ji e ti chu na. Ale, gampam a natong, ipi ham, gampam a Pathen thusei a che ding jong hi kachanu ka it behseh jeh chun che ding hi hahsa kasa ji e ti chu. Jan khat kaga gihdoh jongle alha cham kabang ji e ti chu na. Ale kachate jong chun ahung u le school kikhen phat le bag akoi uva naosen room langa chu lhai uva achop a kichep piu na. Hiti chun ka insung u sulimtuna pang tai ti chu. Naosen umlou mong mong chun kahi thei tapouve ti chu. Nop dan dan chu na. Ale hiche hin, apa hin, jan khat kagihpi ding ahi ti, ahung ti e ti chu na. Jan khat kei koma hung gih hen atin, it ding la hithei lou, ki-it la ki-it thei lou, kasol chu jan khovah in ka imu hon poi ti chu. Jan pung 2 vel a khun abongnoi kasempeh ji hon. Pung 2 vel a kanupa hon a kahung khah hon chu kakivetto hon chu sei ding khat jong kahe hon poi ti chu na. Ale jingkah matah a hung thah ding ham kiti chu nilhum kei in akoi kit in. Kalunghang behseh in tukal kapeh lou ding ahitai kati e ti chu na. Apa hi vang chun na. Ale khatvei ni, khatvei jong hin Sabbath ni khat ni kikhom a pui nge atin. Ale hinge katin kapuisah chu. Hung thah talou, hung thah talou, jan lang peh in ahung thah in, kalung ahang e ati chu na, apa hi vang chun. Hiti chun kakineisah mama in naosen chu, ka insung uva dinga chu vah in apang tai ti chu, ka insung uva ding kipana ahitai ati chu na. Ale hiche hin khatvei hi apa in phone in bol in. Pastor, Philippines a um jing hi kei dingin jong ahahsa behseh jing tai. Sum kilona la ahahsan, hijeh chun in langa che ding kati tai. Naosen ding chun passport kasem in visa hong kangaito e, anti e ti chu na. Ale ken jong aphai, aphai, kati maimai e ti chu na. Ahivang kasunggil langa chu na kasah dan dan chu, na kasah dan dan chu. Apa hilou hile ka it ding ahi ati chu na. Ahivangin kalungthim a chun hiche nia pat chun, o, kacha hi toh ka umkhom sot lou ding ahitai ti chu kahetai ti chu na. Apa chu la kipah a kipah jing, passport ho, visa ho akisem a, in langa che ding kigot a. Keiho inko a ding vang chun hiche nia pat a chun kipana um tapoi ti chu. Kanao hi ka um sot talou diu ti chu kahetai ti chu na. Ale kaloinu chu jan leu hin kakingaito, kakingaito jing uve ti chu. Ale ahapta kit dong khun in phone kit in, Pastor, passport jong kasem chai tan, visa jong kasem chai tan, tua hi ticket kala in, Hapta kit le kache diu ahitai, anti tai ati chu. O, na kasah dan dan chu ati chu na. Naosen umlou a chu iti hinkho kaman ding ham ti chu kagel le kagel thei mong mong tapoi ti chu. Kachate ni nong ajahdoh hon a pat a chu ngui chet jeng ka inko chun kangui tauve ti chu. Abang le kaloinu jong chun jan dung le hin ahung mo kap ji e ti chu. Boi, nang umlou a iti hinkho kaman ding ham ti chu. Ahung kap ji tai ti chu na. Ale anikho hung nai cheh cheh ta, ajing a ache diu hung hita, jan a hin. Kaloinu chu la, chuti kaka jeng ta, avan ho hi, ipi ham tampi tah alhep in na, alhep in kum khat jou le a thei ding loi, kum ni jou le a thei ding loi, ti hin na van akhui pen ti chun, agot pi ji ti chun. Avan got lai le, abang le, ahung mo kap jin boi, ka itna lom lom e, ti nache ding ta, chu atin ahung kap doh ji ti chu na. Ale, ti chun apa chu la kipah mama jing keiho inko chu kaga boi, na diaper jong kakhel talou ding ati, diaper akhel a ka. Bongnoi sem le boi, na bongnoi kasemna achaina ahitai ti chu aka le na. Kachuti kaka jing tauve ti chu. Ajing jing ka in van jouse chu kagouvin ka inkouvin airport lang kajon tauve ti chu. Ale airport lang kajot uva hile, ipi ti ham ti le, thipchetna khatcha kihou kaum tapouve ti chu. Ka inko chun na. Kachate ni jong pao talou, keini nupa jong pao talou ti chun airport a kakimuto tauve ti chu. Airport a chun last kiss katin, abeng kachoh uvin last photo katiuvin, ka family uvin lim kakila uve ti chu na. Ale hiche a chun airport a chu ache ding kon uva, apa in hithei tave hen lang hile, o, naosen hi lahda tave le kati e ti chu. Anaosen hi tia kaga pia, apan ahin san lai chu chulha a jam ding kanom e ati chu. Ahivangin eicha la hilou, apa thisan a, ahinpa, apan akilah ding katin. Hiche chun apan ala a bye bye abol a, lenna sung ajot chu kamitlhan acham jing e ti chu na. Hiche phat chun ache chun bye bye kabol uvin ti chun thipchet in inlang kahin jon tauve ti chu na. Ka inkouvin koimacha kakihou pouve ti chu. Kihou lou helin in kahung lhung tauvin, in kalhun lhun u ka in u kot kahon chu athim in athim jing e ati chu na. Avah jou mong mong tapoi hiche chun kaloinu chu sofa chunga kisem, boi, kangaina lom lom e, ka it val e. Nang umlou a iti hinkho kaman ding ham, nanu hi i kati ding ham ati chu. Akisep lhu a ka le, kachate ni a room a kiche le. Kei jong ka room a kakou, kakal tou in pasal kei vang chun kajinu jong kalhem thei tapoi ti chu na. Lupna chunga chun, o, vantil te ho nei kithopi uvin tha kanei poi katin kakap e ti chu. Kanao chu ka it dan dan chu hithei tave hen lang hile chu achenpi ding kanom e ti chu na. Hiche chun ajing, ajan in ka imong ka imu tapouve ti chu. Ale ajing jingkah hin, ahung kithou a hin. Naosen hi, jingkah pung 8 don a hi kisil ji ahi ti chu na. Jingkah pung 8 don hin kaloinu hin bathroom kot ahong in ahung kap tai ti chu. Boi, nakisil phat ahitai, nakisil nom lou ham ati chu. Bathroom a chu tikah le akang den in na. Kei la college a kache ngai phat chun ka insahnu kakou in lungset tah in neihung kithopin katin kaloinu toh chun kadalha e ti chu. Hiti chun jan jong le, a diaper khel phat jong le, boi, na diaper kakhel phat hita hi o, te bongnoi chep phat hita hi o, ati a chuti kaka jing te. Lha ni sung tabang ho chu na, hiti chun ipi ham kakigel doh thei pouve ti chu. Ale aman aseina a chu hiche sung sese a kajil doh chu ipi ham ati ahile. Pathen in eingailutnau kahet be cheh e ti chu o. Ken bon kathisan a kahin hilou na. Lha 7 ham khat hiche naosen kahin sin chu na, ka it dan dan chu. Apa, ahingpa, apa kapeh doh nia chu kaka ahi ti chu na. Ka inkouva kaka chu thei hile kachu nom u ahi ti chu. Hitabang chun o, vana Pa Pathen in akhang akhang a hin umpi Jesu Christa chu na. Leiset mihem chonset jeh a leiset a hin sol ni chun Pa Pathen jong hi kap teitei inte ti kagel doh e ti chu. Nagel doh uva. Pathen in leiset mihem a achapa, leiset a achapa hin sol a. Vana akhang akhang a ana umkhom tan a. Achapa chang khat hi nalai, vantil ten jong a-it a, a-it u achu a, chudoh jou lou chu. Jesu Christa Pathen in leiset a hin sol ni chun Pathen jong kap teitei inte ti katahsan e ti chu. Ahivang i Pathen u chun na, achapa Jesu Christa toh nang le kei ei-itna kibang jeh a chu, ipi ti sei da, ahen ngam lou chu na. Hichea chu Jesu Christa chu leiset a ahin sol e, sopite ho ga ngaito tau, naote hon jong na. Pathen in, o, a-it dan dan chu achapa chu thei tave hen lang le chiu di nom di chu. Ahivang nang navet teng le tonsot a nathi sangin kachapa joh thi tahen, ati, achapa ahin sol chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hichan keiya chu Pathen chapa toh kikotna Pathen in nangaito jeh a, achapa ahin sol ngam hi chu na. Tunia hi nang le kei in iti reciprocate ibol ding ham? Pathen ngailutna chu iti kipom a, iti ilethuh ding ham na? Chi kigel u ngai hi. Ale, abana aman asei chu, ingailut ho ding hin thil bol lal akinei poi ti chu na. Adih, adih ahi. Hichea chun, kachanu, ale, hichea pat a chu hoimacha che ding jong kanop talou chu. Miho hin, Pastor, hichana nana boipi a nanaosen na tua nadalhah jeng chu, khohna lom lom e, hijongle Pathen in nalungmon hen eiti jiuve ti chu na. Pathen in phattheina boh ding ahi eiti jiuve ti chu. Ahivang ken kasei chu, aphattheina chu ahipoi, kachanu chu kangai e kati e ti chu na. Hitobanga chu mi tamtah in Pathen natong hi phatthei channa dinga Pathen natong itam uve ti chu. A Pathen ngailutna hitalou in na, aphatthei channa ding joh ngaina in na itong jiuve ti hi kakigel doh e ti chu. Hichea kon chun kei jong nasatah a Pathen natoh ding hi kathanopna hung kipe tai ati na. Aban teng le khatvei hi natohna ding mun, ministry a chena ding hi ahung um tai ti chu. Burma a chena ding hi ahung tai ti chu. Ale chea chu Burma a chu kachanu chu um ahi jeh chun che ding chu kathanom mama jing tai ti chu. Ama chapang nu naosen toh chun kachanu toh kimuto nom jeh chun Burma chu kalheng e ti chu. Agam nom jong hilou, ahivang kachanu mu nom jeh chun kache got tai ti chu na. Ale kaloinu chun Burma iche ding ahitai ti phat chun van akhui ati chu. Kachanu dinga chu van akhui, baro pung 1 chan chan akhui. Na min van khui in ati a le kakong anai kakhui man lou ding ahi ati ji ati chu na. Ahivang kachanu dinga chu jan khovah dih dih a hi van akhui ati chu. Tampi tah 10 tabang, songkhol 10 tabang hi akhui ati chu na. Hicho chu kapoh got a le apa hin, Pastor, Burma nahung ding ahi ti kaja in hijeh chun, nahung dinga le feeding bottle na ahoi deu khat Philippines a chun aumin, hiche chu nin chohpeh in ati ati chu. Kakipah dan dan chu, kathanop dan dan chu. Ahoi penpen holna chun Philippines kho sunga chun ni li sung kahol e ati chu na. Ni khat jong kahol poi ti chu. Ni li sung feeding bottle holnan kasumang e ati chu. Hichea chun kache tai ati chu na. Kache a kakipah dan dan chu tua hi kalungset pen, kangai pen toh kakimuto ding ahitai kati e ati chu na. Ale tia kache jing lai a chun apa hin airport a hung lamto uve ati chu na. Achapa alen jo pa chun eimu chun uncle, uncle eitin eidal in eikoi in na. Tichun anaosen kana chin jeh chun kakingai lhon e ati chu na. Eikoi in tichun kaum khom lhon e ati chu. Ale ipi ti ta achanu chu. Achanu chu amu phat a chu ipi tia, adal a apom got le achanu chu kap mai ta chu, angai talou chu na. Na kasah dan dan ati chu, naneo a pat a, napen a pat a, e kahe a na. Jingkah nilhah a kaboipi a, tua nangin neingai lou a nakap na. Hiche se chu hilou chu, eimu phot phot le kap ta ati chu, na kasah dan dan chu kajinu akap leu e ati chu na. Hichea chu aman asei chu ipi ham, apa hin, Pastor, aman la nahe lhon tapon hijongle, nu Mosa hin jan le a-imut kah le nagipi lhon ding atin, a-imut kah in ahin pomdoh in na, kakom lhon a chun kalai lhon a kagisah lhon e ati chu. Kagisah lhon a, ahivang jingkah ahung thou a, hitia ahung kihei le, ihet kha lou pen ahung kap kit ta ati chu. Na kasah dan dan chu ama mu nom a kiche a eiton talou chu, ana dan ati chu na. Aman aseina a chu naote ho tunia ihet diu kadei chu na. I Pau Pathen in jong eingailutna, eingailutna, eihinsa acha ihiu chu na. Athisan a eichohdoh sau acha hi chu. Kacha kangailu e tia pom ding eigot u le eiho inop lou uva, idalhah sum uva na. Ija mangsan u Pathen in na asa mong mong e ti kamu chen e ati chu. Nahethem thei uvam? Pathen ngailutna hethem lou a, Pathen angsunga kona najam mang a na. Pathen ngailutna hepha lou a najamsan ji teng le, o, Pathen hin na asah hi chu. Kacha iti dan a hichan na dinga kakipehdoh a, ipi tile tunia hi neidalhah ham ati alungthimna ahi na. Hijeh a chu tunia hi nute ho, pate ho, in chate ho ihiuvin ibonchauva ikigeldoh u chu. Eingailu hon, eingailut leu le nom chu na. Ingailut penpen khat in eingailut lou a le na hi chu. Hijeh a chu Pathen in nang khel a vannoi leiset a ngailut dang aneilou chu. Leiset a hin nang seh seh um banga hi Pathen in nangailut ahi na. Manlut dan chu. Nang seh seh chonset jeh a jong Jesu Christa hi cross a hung thingap chai chu. Hichan geiya chu manlut nahi chu me. Hichan geiya chu nangailut hi chu. Ahivanga nangin nangailut louva najamsan jeng tengle Pathen hin nasah ahi. Hijeh a chu tunia hi ikigeldoh diu chu. Pathen hi lungthim natah a isemsem nalai diu ham na. Ichim u hitalou ham na. Hijeh a chun tunia konin ithilse bol jouseu dalhau tin Pathen lunglhaina, Pathen dei bangin Pakai nangma kangailui, hijeh chun nathu bangin um tange. Nang kangailui e, hijeh chun nangma thupeh bang bangin chon tange, nathupeh ho nit tange. Iti phat u hitalou ham na. Hijeh chun tuni hin sermon achaina ingai tauve na. Tunia hi kimu talou diu ahi. Keiho jong kache diu. Chule ichennau vannoi leiset hi imasang uva ipi hung lhung ding ham ti kisei thei talou na. Thilsoh ho hi Jesu Christa hung vah ding ahitai. Naote ho. Jesu Christa lamto dinga nakigot hitam na. Ready nahi tam? Jesu Christa chu itih lai phat a jong hung thei chu. Ihinkho kichai ni ni chu hijeng hita chu na. Mihem in ithi ding nikho kihet hen lang hile vang chu kisem pha man mai thei na. Tunia ahiloule jing le khun kathi ding ahi ti kakihet a le tunia hi ju le sa kaneh lou ding chu. Koi ham jinga thi ding, kathi ding ahitai, tuni vang nomtah a kaum ding, ju kadon ding, sa kaneh ding, mi toh kakinah ding ahi ti ngam i um diu vem? Katahsan poi na. Chumalah jinga kathi ding ahitai, koi ham kakinahpi chu kakicham ding angai e. Pathen dei banga hinkho kaman ngai e tilou diu ham na. Hijeh a chu itih phat a ithiu kihelou, Pathen dei bangin hinkho mang ute. Tunia hi leiset a ikinung muto louva hijongle na, naote ho vangam a ikimuto thei teitei na diuvin pan laute ti hi tunia katepna nom u ahi na. Leiset vang chu idam uva le phat khat tengle ikimu kit thei u na. Pathen in pha asah le nute camp bol a jong ihung kit mai thei u na. Pate camp jong ibol mai thei u. Ahivang iham tia leiset hi aphat talou jeh a ikimuto louva le vangam a ikimuto diu ti hi kasei nom in ahi. Hijeh chun gunchu tah in napang uvin lang, Bible ana sim jing uvin lang, solchah Paul in Kolosa mite hin ko ha hitia hi asei chu. Tahsa nalah uva kaum lou jing vangin, lhagaovin kaum e, kipah tah in nachon dih jiu le Christa natahsan det jiu kamu jing e. Chuti ahi jeh chun nanghon Christa Jesu Pakai chu nalah bang u chun ama jenga chon un. Ama a chun jung khouvin chule kisadoh un chule naginchat sauva chun kiphut det un. Nakihil u bang chun, hichea chun thangvahnan dimun umun ati na. Nakihil bang u chun chon jing uvin tuni hin Pathen thu tampi tah ikiseipeh tauve na. Keiho jong nangho chanchin ho kahin jah ji teng ule, Kelaitui a khangdong ho chu nasatah in Pathen na atong uve. Bible asim jing uvin, houin a pat phatechan alauvin, nu thu pa thu angai uve ti kajah ule, chukhel a kakipana diu chu umlou ahi na. Pathen jong kipa ding dan dan chu, Pathen lunglhaina ihi diu ahi. Ale, masang lai hin, lengpa khat hi na. Chapa chang khat anei chu achaina ding tan na. Chapa chang khat anei, akineppi dan dan chu kachapa hi ahung let teng le lengvai hin pontin, lenga hung pang ding ahi tia akineppi chu na. Hichea chu lengpa hi mi jousen vaihom dih, thudih tah a thutan tia hi ahet uva, lenggam dang hon jong ajao chu. Ipi ti sei dia, alengvai poh chu sih nei lang nei na neilou ahi lengvai poh chu. Ale ipi ti tam atia hile hin. Khatvei hi, achapa hi na, aloi ho toh akichepnauva, ahilouleh aloi ho toh party ni abolnau hung kisuboi kha, lengpa chapa chun tol ahin tha ta chu. Tol ahin tha phat na hi, ale mipi jouse jong hin agel u ta chu. Gamdang a, lenggam dang ho jong chun, hiche lengpa hi thutan dih ahi natiuvin, tu chungin vang achapa in tol ahin that tai. Itobanga vai ahin hom ham ivet diu ahi tin, gal a pat in ave tauve ti chu. Ale lengpa hi kingaito, kingaito jing e. Hiche phat chun asemang pachong ho chun lengpa lungkham behseh hih in. I gamsung dan u hi khel thei hi, nang leng nahin, na gamsung dan chu khel in. Na, chutile, i huhdoh thei diu ahi ati chu, achapa chu jail a akoi u ta chu na. I huhdoh thei diu ahi ati lengpan jong. Hitia chu lenggam dan chu ka nop nop a ka khel thei ahile, min iti eisei ding ham na. Lenggam a vaihom dihlou pa kahi ding ahi. Mi vaicha chunga ka thu thua ka bol a, keima chunga hi tengle iti dan dihlou a ka bol thei ding ham. Hiche chu hithei ponte. Ati un ahile lengpa kom, ipi ilo diu tam, aji achaten jong hepa leng nahi chu me. Ama chu na huhdoh thei tile, aman jong. Achuti ahile na naopa na sopipa ka huhdoh ding le, ama khel a nang na thi ding tam, tile. Hoiya, hoiya, ken imacha kisuse lou chu iti ka thi ding ham, atiu na. Ahile achai chai nau a pa hi akingaito tai ti chu, achapa huhdohna ding dan chu ngaito, ngaito le. Lampi umsun khat hi ahetai ti chu. Hiche hin lengpa, amaho dan a chu lengpa hin. I dan uva chu min tol atha ahile ipi ham, i dan u chu tia le. Dan bu an phet uva ahile. Khailih ding ti hita chu na, adan u chu. Chuphat in ama jong akingaiton, o, chutia dan um ahile. Lengpan jong aseitan, mipi jouse koma. Hitabanga chu i dan uva kijih ta ahile, ka chapa u hi khailih dingin dan thu ka tankhum tai, ati e ti chu. Mi jouse chun kidang asah u na. Iti dan a lengpan achapa huhdoh thei a huhdoh lou eiti o, tiu kidang asah u ta chu. Ahile, achapa chu jail sunga akingaiton, o, ka thu ngailou jeh a na. Dan thu ka nit lou jeh a, Pathen thu ka nit lou jeh a, ka pa thu ka nit lou jeh a, hitia hi um keitai, thi ding thupi keitai, tin akisih e ti chu. Jail sunga, ahivangin hiche chun, akisihna chun ahuhdoh thei tapon na. Ahile jan a hin, apa hi ahung tai ti chu, guhthim in apa hi ahungin, apa chun, achapa koma chun, Boi, tua hi athi ding la nahitan, khailih ding nahitan, khailihna phat jong hung lhung ding ahitan, tuhin nang la kachapa neisun nahin, khonunga dinga kakineppi mama kakhel a leng hin vaipo ding. Pasal dang la kanei tapon, nanu ahin lenggam a vaipo dinga hibanga kakineppi laiya hitia na um jeng hi. Tun la ken kahuhdoh jou tapon. Gamsunga nang khel a thi ding mi kaholin koimacha kamu jou tapoi. Ahivangin tuhin thil khat aume. Nang khel a kei kathi ding ahitai ati e ti chu na. Achapa chun, He pa, hiche chu hithei ponte, hithei ponte. Kei achonse kahin, kei kathi ding ahi ati e ti chu na. Ahivangin apa in, Boi, kei katehse tai, nang joh khangdong hinkho tampi tah nanei nalai ahijeh in, nang joh nadam ding, kei kathi ding ahi atin. Achapa koma chun navan akin akin in sut in atin, asutsah e ti chu na. Achapa chu ama lengvan chu asilsah in, a-ahsah in. Achapa chu agang agang in asoldoh in jail sunga chun ama aumtai ti chu. Hiche phat chun akhailih ding ho hungin alu chu akhupeh uvin na, akhailih tauve ti chu. Akhailih jouvin apon chu aga akhudoh uva, ahodoh uva le. Alengpau kineppi penpen u lengvaihom adihna lomlom e atipau chu lengpa chu ana hitai ti chu. Gamsung mipi jouse chun hichea ahetdoh u chu ipi ham tile, o, lengpa hi athu a ading teng e na. Adan sem hi adihna lomlom e, khel lamdang thei ahipoi. Achapa jengin jong dan abolset in, ipi ham, adan akhel lamdang poi ti hi ahetah tauve ti chu. Hichea chun achapa hi lengin ahung pang tan, achapa hin apa lhan a agache jin, He pa, nei ngailut jeh a kathi khel a thi nahi. Tun vang nang teitei a nahinkho kaman ding ahi tin aga kilhan ji e ti chu. Naote ho, kasei nom chu ipi ham tile, tua jong Jesu Pathen hin dan, ipi ham, dan bolset jeh a thina chang ding nang le kei khel a chu achapa in chu uva, ihin peh uva na, thina chang talou a ngaidam eichan u hi. Hijeh a chu lengpa chun apa lhan a che a chu, E, kapa tuhin kei khel a thi ahitan, kei kanop nop a hinkho kaman ding ahi atilou chu na. Hiche mal a chu lengpa chun apan angailut dan chu ahet jeh a chu, Kapa damna lai le iti hinkho man leng adei ding o, tin apa dei ding dan chun hinkho amang jom tan ahi na. Hitabang a chu tunia jong eiho jong Pathen in dan bolse a thi dinga thutan khumsa nang le kei hi eilhatdoh uva ama hung kipe hi chu. Hijeh a chu, o, ka Pathen in eingailut behseh jeh a chapa chang khat jong itlou a eipeh ahin, kei vang achonse thei kahi tapoi. Gucha thei kahi tapoi na. Pathen dang nei thei kahi tapoi. Na, gucha a jong thei kahi tapoi. Jou thu a mi hettohsah a pang thei kahi tapoi. Pathen cholngah ni mang lou thei kahi tapoi tia kigel lhuhna um ahitai nahi na. Hijeh chun tuni hin naote hon jong, Pathen dei banga hinkho mang dinga nakilhan u toh kilhona Pathen hi geldoh jing jing a hoilai muna um jongle chun Pathen in nangailu e na, Nicky Cruz sei banga chun na, nachena chan uva thilse nabol ding teng u jongle, o Pathen in eilhatdoh sa hi tobang hi kabol dingin akilom tapoi ti hi igeldoh jiu ngai ne o. Achaina kahin sem ding ahitan, naote hon hoitah in ngai uvin lang. Jesu Christa hung vah ding ahitai. Leiset hi aphat langa mano talou ding ahi na. Leiset hi se cheh cheh ding, tu sanga hung khoh cheh cheh nalai ding ahi. Hijongle naote ho, tahsan umtah in ana um jing uvin lang na. Pathen a dettah in ana pang jing uvin lang. Nu le pa vang ana sulung na tahih uvin. Nanu le napa o sangin ana houpi hibeh uvin anai o. Nu le pa adam laiyin hatah in jabol uvin lang. Thilpha nabol uvin lang, niseh le Bible simna toh taona in pan ana la uvin lang. Chujongle Pathen ging jinga, nasunga Pathen Christa cheng chu sunuh louva na. Pathen in ngailutna o a eikou lai uva kingolsah lou, kingolsahna ho hi dalhau tin na. Pathen dei bangin hinkho mang utin. Keiho jong nin taopeh jing uvin lang, tua hi kanung cheh uva ipi thil chu um ding ham kisei thei lou ahi na. Hijeh chun nu le pa seingai a, ahiloule nu le pa deilou a hinkho mana gaosap channa agimnei dan tu jingkah in sei tauve na. Hijeh chun Pathen hung masang ngeiya, Jesu Christa hung masang ngeiya, ginum tah a pang dingin na, naote ho jouse kahin vailhah nomin. Tuhin, iphat ichai u tah toh kilhonin, naote ho chu, kei jong tunia pat in Christa deidan in hinkho mang tang kating na. Kanu le kapa thu kajo chan in mang tange, ahivangin mihem kahi kahat ji poi na. Lhasam ni um ding ahi. Hijeng jongle lhasam jongle kakitho hamham a kabol hamham ding ahi. Ka Pakai Jesu Christan bon cross apoh jou lou, ahivanga apoh hamham a. Kei ding gelna Calvary cross a pan alah ahile, kei jong pan kalah ding ahi. Hiche chu nanopna, hiche chu nakitepna hile naote ho jouse hung ding uvin lang, naumna amuna kona ken taona kahin man le phat kachai ding ahitai. O, Pathen loupina dingin naote ho jouse, Pathen in phattheina boh uvin lang. Bonchauvin mit sing utin ken aphat chaina taona hin mang kate, o, kathusei chaina din. Hallelujah, hallelujah, hing jing kikhel tih deilou vana um ka Pau Pathen, kakipah uve Pa. Kaphat u apat a pat in, o, chonna chan gei nangman neipui uvin he Pa. Kakipat ni uvin kalung u akham mama jingin. Hiche naote ho hi tia lung u kasuhnem diu ham tia nangma kabot jing lai uvin Pakai, loupi tah in nangma nahung kiphongdoh in. Naote hon jong o Pakai, nangma deidan a hinkho mang ta ding le nu le pa jabol a, jo chan a thilpha bol dinga kitepna ho, nangin tuni hin lungset tah in nemdet dingin nakoma katao nahi. Hatlou ni hung um ding ahi Pakai, lhahsam ni um nante hijongle, amaho jong lhahsam den ding go louva, nathusim jinga pangdet jing dingin Lhagao Theng in umpi jingin tin nakoma katao nahi. Pakai nahung vah ding ahitai, leiset hi o, kichai vah ding ahitai, leiset hi akiningtel tan ahi. Thilsoh umchan ho kavet uva le, nahung na dinga nai tan ahi, aphotchetna tamtah alhung tan ahi.